Hai guys, hai teman-temanku semua. Bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan jeritan sepi. Teman-teman, kita akan mencari tahu apakah jeritan batinnya si dia yang tidak akan pernah kamu dengarkan. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum, dan bacaan ini adalah untuk semua jenis hubungan, khususnya buat kamu yang berdealing dengan seseorang yang tidak begitu bersikap terbuka dengan kamu. Seseorang yang memendamkan perasaannya, tidak banyak berbicara, justru tidak dapat mengutarakan keperitan jiwanya. Sila maklum bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Baik teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Teman-teman, saya akan rapikan meja dahulu ya. Baik teman-teman, kamu cuba fokuskan energi kamu kepada seseorang, kepada satu nama di dalam fikiran kamu. Dan kita akan cuba menarik energi si dia di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Bagaimanakah energi si dia saat ini secara keseluruhannya? Bagaimanakah energi si dia saat ini secara keseluruhannya? Baik teman-teman, di sini kita ada energi keikhlasan ya. Kamu berdiri dengan seseorang yang ikhlas di dalam hatinya ya. Itu yang saya lihatkan di sini. Kita lihat lagi. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Oh, banyak yang terbuka. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Ketidakdewasaan. Kita akan lihat lagi. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Keazaman. Baik teman-teman, melalui tiga kad pertama yang terbuka, seseorang ini ikhlas mencintai kamu ya, dan daripada sisi yang lainnya mempunyai keikhlasan ya, sama ada untuk melepaskan hubungan ini ataupun sangat ikhlas di dalam hubungan ini secara keseluruhannya. Dan dia juga mempunyai energi inner child ya, ketidakdewasaan ya, yang masih berjiwa muda dan masih keanak-anakan. Namun sedemikian, seseorang yang berdiri dengan kamu ini mempunyai keazaman ya, a strong determination di dalam jiwanya si dia. Kita lihat lagi. Wow, dia sedang di dalam perenungan ya, bottom of the deck di sini. Dia sedang merenungkan hubungan ini. Baik, kita lihat lagi teman-teman. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Wow, teman-teman, di sini kad pertama terbuka ya. Soul connection ya. Kamu dengan dia terkoneksi dengan sangat kuat ya. Seperti seorang soulmate ya. Mempunyai koneksi batin yang begitu kuat antara kamu dan dia. Itu kad pertama yang terbuka di sini. Kita lihat lagi. Daydream ya. Saya merasakan energi seseorang ini sedang mengelamun ya tentang kamu di sini. Sedang termimpi-mimpikan kamu dan sedang mengelamun. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Kita dekat misteri ya.
kamu berdiri dengan seseorang yang agak sukar ditebak, bersikap misterius, ya, menyimpan banyak rahsia. Seseorang yang tidak bersikap terbuka terhadap kamu, ya. Di sini kita lihat lagi teman-teman, bagaimanakah kondisi hubungan ini saat ini. Kita ada card string, ya. Saya lihatkan beberapa di antara kamu, ya, sudah pun terputus dengan si dia ini, ya, sudah pun terputus hubungannya. Tetapi daripada sisi yang lain, saya merasakan seseorang ini masih ingin mengikat kamu di sini. Walaupun ada tali yang telah terputus, saya merasakan energi seseorang ini masih ingin mengikat kamu di sini supaya kamu tidak pergi daripada ataupun tidak pergi meninggalkan hubungan ini, ya. Sebab ada ikatan connection di sini, ya, soul connection antara kamu dan dia. Koneksi batin yang sangat kuat antara satu sama lain. Kita lihat lagi. Okey, di sini kita ada self love. Saya merasakan beberapa di antara kamu, ya, mungkin telah menarik diri di dalam hubungan ini, ya. Mungkin merasakan begitu lelah kerana tiada kejelasan ataupun sebaliknya, dan kamu lebih memfokuskan, ya, kepada menjaga kesihatan, ya, diri kamu secara keseluruhannya. Dan saya juga rasa pembacaan hari ini juga energinya akan terbalik, ya, antara kamu dan dia dan orang lain. Dan saya juga merasakan energi ini sama dengan si dia di sini, ya, menumpukan perhatian kepada diri sendiri, ya. Wow, di sini kita ada romance. Teman-teman, kad pertama dan terakhir yang dibuka di sini, ya. Kamu dengan dia mempunyai koneksi batin yang kuat, dan di sini kita ada romance, ya. Wow, this is so nice. Baik teman-teman, self-worth. Wow, teman-teman, saya merasakan kamu beriling dengan seseorang, ya, yang bukan saja ikhlas mencintai kamu, mempunyai keazaman yang kuat, sedikit keanak-anakan, tetapi dia juga merasakan kamu begitu pantas untuk dia cintai. Maksudnya apa teman-teman? Dia merasakan kamu sangat layak, ya, untuk dimiliki, diperjuangkan, dan layak untuk dicintai, ya. Dia seolah-olah merasakan kamu pantas mendapat seseorang yang jauh lebih baik daripada dia. Itu energi yang saya rasakan di sini. Dan ada soul connection yang kuat antara kamu dan dia. Dan saya melihatkan seseorang ini, ya, sering merenungkan kamu. Kita ada perenungan di sini. Dan juga sering mengelamun mengenai kamu, ya. Kamu berdiri dengan seseorang yang agak sukar ditebak. Seseorang yang bersikap misterius, tidak terlalu terbuka dengan kamu dan sukar mengekspresikan perasaannya. Baik teman-teman, kita akan melihatkan dengan selanjutnya dengan kad tarot di sini. Saya belum shuffle lagi teman-teman, dah terbuka satu kad di sini, ya. Seven of Wands. Okey, dia terbuka, saya akan buka saja, ya teman-teman, ya. Jeritan sepi apakah yang tidak pernah kamu dengarkan daripada si dia ini? Seseorang yang sedang merasakan kesakitan, menahan perasaannya. Wow, di sini kita ada Eight of Cups. Saya akan buka semua kad-kad dahulu, ya teman-teman, ya. Siapakah dia yang sedang merasakan kesakitan di batinnya? Tidak begitu terbuka dengan kamu, sukar mengekspresikan perasaannya, dan sedang mengalami jeritan batin di saat ini. Siapakah dia? Di sini kita ada Six of Wands. Knight of Cups. Ten of Pentacles. Four of Cups. Knight of Wands. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada Queen of Pentacles. Teman-teman, saya bacakan zodiaknya dulu, ya. Kita ada fire sign di sini, ya, Aries, Leo, Sagittarius. Kita juga ada water sign, Pisces, Cancer, Scorpio.
Dan kita juga ada Earth sign Capricorn, Taurus, Virgo. Baik teman-teman, saya merasakan beberapa di antara kamu di sini sudah tidak ada komunikasi. Beberapa di antara kamu di sini sudah tidak lagi berkomunikasi ataupun tidak ada lagi pertemuan secara langsung. Saya merasakan energi ada yang beberapa di antara kamu cuba meninggalkan koneksi ini. Cuba meninggalkan hubungan ini. Tetapi kamu merasakan kerunsingan. Begitu runsing. Sama ada tindakan kamu itu benar ataupun tidak. Itu yang saya rasakan secara keseluruhan. Dan saya merasakan keadaan kamu yang menarik diri di sini menyebabkan seseorang ini yang kamu fikirkan tersedar. Dia menyedari keadaan sekarang. Dia menyedari keadaan ini. Dia menyedari yang kamu telah cuba mengabaikan dia sedikit demi sedikit dan telah cuba untuk move on dengan kehidupan kamu, dan dia menyedari ini. Seseorang yang suka ditebak di sini teman-teman apabila dia telah menyedari keadaan ini, dia sedang dalam perenungan. Kerana sampailah ke saat ini teman-teman, dia masih mempunyai perasaan romance dengan kamu di sini. Walaupun dia cuba deny keadaan ini, dia mungkin berfikir, mungkin saya yang berfikir yang bukan-bukan, mungkin si dia hanya inginkan waktu. Namun dia tidak dapat melepaskan diri dia daripada kenyataan. Dia menyedari yang kamu sudah ada sisi-sisi untuk mengabaikan si dia di sini. Dan dia merasakan koneksi yang terputus antara kamu dan dia. Sebelum ini dia merasakan koneksi yang begitu kuat. Kamu senantiasa menghantar energi kepada si dia. Tetapi kebelakangan ini dia merasakan energi itu sudah berkurangan. Dan ada kalanya terputus. Tiada koneksi langsung. Dan dia telah tersedar dan merasakan sangat sedih. Teman-teman, apakah jeritan sepi daripada si dia di sini? Teman-teman, sudah tentu kamu ingin menarik diri kerana saya melihatkan tiada kejelasan di dalam hubungan ini. Kamu berdiri dengan seseorang yang datang dan pergi sesuka hatinya. Apabila ada butuhnya, dia datang. Apabila ada keperluannya, dia akan datang. Dia mengikut mood dia teman-teman. Dan apabila mood dia kurang baik, bersesuaian dengan keadaan dia, mungkin dia perlu memfokuskan kepada pekerjaan, dia tidak muncul. Dan kamu merasa begitu lelah dengan ketidakjelasan hubungan ini. Kamu seolah-olah berdiri dengan seorang kanak-kanak. Kamu tidak tahu sama ada kamu patut marah ataupun patut merasa benci atau sebaliknya. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang agak famous di sini yang dikenali oleh orang ramai. Dia mempunyai status yang sangat baik, sama ada daripada segi sosialnya, sosial kehidupannya, ataupun dia ramai dikenali orang. Dia senantiasa mempunyai reputasi yang sangat baik dengan orang di sekelilingnya. Ramai orang mengenali si dia di sini. Dan saya juga dapat merasakan teman-teman, kerana mengapakah kamu mengabaikan dia atau cuba menarik diri? Kerana dia di sini bersifat keanak-anakan. Dia datang dan pergi seadanya. Dan apabila kamu cuba melepaskan hubungan ini, seseorang ini yang kamu fikirkan merasakannya. Ada kalanya dia juga berbuat demikian teman-teman. Dia juga seolah-olah membina batasan ataupun membina sempadan. Seolah cuba menjarakkan diri dia daripada kamu. Keadaan dia sebegitu dingin yang menyebabkan kamu tidak faham what is going on. Kenapa dengan si dia? Hari ini panas, esok sejuk. Dan kamu merasa begitu lelah untuk meneruskan hubungan ini. Dan apabila kamu bertegas untuk tidak lagi menghubungi si dia dan menguatkan hati kamu, terjadilah jeritan sepi daripada si dia di sini. Dia mula merasakan perbezaan yang begitu ketara daripada kamu. Itu yang saya lihat di sini. Pada awalnya teman-teman, dia cuba untuk membatasi diri dia di dalam hubungan ini. Dia cuba membatasi diri dia. Tetapi apabila dia cuba membatasi dengan lebih lagi, lebih dia memikirkan kamu. Sekarang ini apabila sudah tidak ada komunikasi yang begitu kerap, dia mulai merenungkan kamu dan daydream about you Dia juga ada keinginan untuk mengikhlaskan hubungan ini. Mungkin ada rintangan di dalam hubungan ini dan saya melihatkan beberapa di antara kamu sudah pun di hujung tanduk ataupun terputus.
Tetapi walaupun dia ingin pergi ya teman-teman ya, dia masih berdiri di tempat yang sama. Dia beredar pergi, tetapi dia masih di kawasan yang sama. Dia seperti kamu. Haruskah pergi, meninggalkan, atau menunggu? Dia seperti 50-50. Apakah jeritan batinnya? Dia masih ingin ya, kalau kamu dengan dia yang sudah terputus, masih ada keinginan dia untuk tidak melihatkan kamu dengan orang lain. Jeritan dia ialah dia masih ingin mengikat kamu di sini, supaya kamu tidak pergi kepada orang lain. Dia ada sisi mementingkan diri dia di sini dan mempunyai keazaman yang kuat untuk mengikat kamu, supaya kamu tidak pergi ke orang lain. Teman-teman tahu apa yang sedang dia lakukan sekarang, teman-teman? Dia sedang cuba memperbaiki diri dia. Itu energi yang saya tarik di sini. Dia ingin memperbaiki penampilan dia, kepribadian dia, dan cara dia. Dan dia ingin datang kepada kamu apabila dia sudah bersedia dengan versi terbaiknya si dia. Teman-teman, saya dapat mendengarkan ya, ini daripada si dia, teman-teman. Dia ingin mewujudkan. Dan dia banyak mengelamun tentang kamu di sini, berangan-angan ingin mendirikan rumah tangga dengan kamu di sini. Ada keazaman itu di dalam hatinya. Tetapi saya melihatkan hubungan ini ada rintangan. Kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu, kerana saya terapkan tadi, pembacaan ini adalah untuk semua jenis hubungan. Dan saya masih melihatkan seseorang ini ingin mendatangi kamu dan masih ingin, walaupun dia sudah bersikap dingin, dia masih ingin datang kepada kamu, memberikan perhatian yang pernah dia berikan kepada kamu. Tetapi, sejak kebelakangan ini, kamu telah mengabaikan dia. Kamu sudah tidak begitu memberikan perhatian kepada si dia. Lantas apa yang berlaku, teman-teman? Tiada komunikasi. Dan saya melihatkan energi si dia, walaupun dia sering kedinginan, dia masih gagal untuk move on. Adakah dia pergi untuk mencari yang lain? Saya tidak merasakan begitu. Saya merasakan energi kesepian, kesunyian daripada si dia. Itu yang saya rasakan daripada pembacaan hari ini. Ada kalanya teman-teman, apabila saya membuka taburan kad, saya mendengarkan intuisi saya dan energi-energi yang tertarik di sini. Saya merasakan dia cuba memperbaiki keterampilan dia. Dia merasakan seolah-olah tidak yakin diri. Adakah dia sudah tidak begitu cantik, tidak begitu handsome untuk kamu, yang menyebabkan kamu menarik diri. Saya merasakan di tahap awal perhubungan ini, kamu begitu beria-ria ya, begitu banyak mengejar si dia di sini. Begitu banyak perhatian yang kamu berikan kepada dia. Tetapi apabila kamu sudah tegas untuk menarik diri, dia merasakan perbezaan itu. She or he is feeling the big gap. Dia merasakan perbezaan yang begitu ketara yang kamu wujudkan saat ini. Saya dapat merasakan beberapa di antara kamu sudah tidak berhubungan ya, untuk beberapa minggu kebelakangan, ke 4-5 bulan. Saling mendiamkan satu sama lain. Dan disebabkan oleh energi ketidakdewasaan si dia, kamu semakin menjadi salah faham. Kamu berdiri dengan seseorang yang begitu keanak-anakan. Dan kini dia diletakkan kepada situasi di dalam perenungan, sebuah perenungan. Dia merenungkan di manakah silapnya si dia. Kerana dia mempunyai energi ketidakdewasaan, dia tidak tahu teman-teman, di manakah salah dan silapnya si dia. Seolah-olah kamu berdiri dengan seorang yang sangat naif, yang tidak sedar apabila dia melakukan kesilapan. Dia begini teman-teman. Saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang tidak mampu untuk multitasking. Maksudnya bagaimana teman-teman? Okey, begini. Kalau kita ialah pihak wanita, kita mampu untuk multitasking. Kita boleh diberikan 6-7 pekerjaan pada waktu yang sama dan kita mampu melakukan itu. Ini anugerah Tuhan kepada kita. Tetapi jika dia seorang yang kamu fikirkan adalah lelaki di sini, ya, ataupun cowok, dia tidak mampu melakukan itu. Dan apabila diberikan multitasking, dia tidak dapat memfokuskan energi dia pada kamu, pekerjaan, beban kehidupan, masalah kewangan dan sebagainya. Saya melihatkan beberapa di antara dia di sini ya, ada mempunyai perasaan romantis kepada kamu. Tetapi dari sisi yang lainnya, dia juga sedang menumpukan perhatian kepada keuangan. Beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan seseorang yang telah pun berumah tangga, yang mempunyai pasangan, atau kamu sudah berumah tangga.
Dan teman-teman, saya merasakan keuangan adalah sangat penting kepada si dia di sini ya. Dia sedang mengumpulkan wang, teman-teman. Dia ingin mendatangi kamu dengan keadaan keuangan yang lebih stabil. Dia begini, teman-teman ya. Dia maju mundur di dalam hubungan ini. Sekejap datang, sekejap pergi, kerana dia tidak sure. Dia tidak pasti apa yang ingin dia lakukan. Apakah kehendak hatinya si dia? Dia masih belum pasti. Apa yang dia pasti, kamu ialah seseorang yang layak, pantas dan so worth it ya untuk dicintai. Dia melihat kamu seperti kamu inilah superstar begitu pada dia. Dia sangat menyayangi kamu dan perasaan dia kepada kamu sangat dalam, teman-teman. Dia sangat menyayangi kamu di sini. Itu yang saya lihatkan. Tetapi kamu berdiri dengan seseorang yang banyak menyembunyikan atau berbohong dengan kamu di sini. Dia suka ditebak dan kad ini sering keluar di dalam pembacaan saya. Saya akan dipersalahkan ya kerana mengulangi. Tetapi prinsip saya, kalau kad itu berulang kali keluar, saya akan menyatakan yang sama. Hanya temanya berbeza ya teman-teman. Beberapa di antara kamu memang sudah terputus koneksinya. Saya melihatkan beberapa di antara kamu di sini ya, sangat tekad untuk berundur daripada seseorang ini. Beberapa di antara kamu juga merasakan kamu telah dimanipulasi oleh seseorang ini. Mungkin daripada segi material dan keuangan. Tetapi saya melihatkan ya, seseorang ini memang suka diperhatikan. Dia mempunyai energi ketidakdewasaan dan sangat suka diperhatikan oleh kamu. Dan sejak kebelakangan ini, kamu sudah menarik semula ya perhatian yang kamu sering berikan kepada dia. Dan kini kamu meninggalkan dia dalam sebuah perenungan. Teman-teman, kita akan melihat lagi, teman-teman. Saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat sensitif jiwanya di sini. Begitu sensitif ya teman-teman, sehingga dia merasakan begitu terasa apabila kamu abaikan dia. Jeritan dia apa, teman-teman? Dia memanggil-manggil kamu kerana kamu ada soul connection di sini. Dia memanggil-manggil kamu supaya kamu masih terikat dengan si dia. Dia tidak mahu kamu pergi. Dia tidak mahu kamu berganjak. Kita lihat lagi jeritan si dia kepada kamu di sini yang tidak pernah kamu dengarkan. Wow, teman-teman, di sini kita ada Four of Swords. Baik, air sign juga hadir, Gemini, Libra, Aquarius. Kita lihat lagi. Wow, Ten of Swords. Sudah tentu dia menjerit dari sisi batinnya, teman-teman. Kerana ada 10 pedang menusuk ke jiwanya si dia. Teman-teman, saya merasakan seseorang yang kamu fikirkan di sini merasakan kamu sudah berubah. Dan dia merenungkan adakah kamu sudah mempunyai seseorang yang lain. Dia sudah mulai berfikir bermacam-macam ya, kegalauan fikiran, negative thinking. Dan dia merasakan diri dia telah dikhianati di sini. Dan kini dia menjerit agar kamu tidak pergi melepaskan dia. Daripada posisi terbaring, dia kini duduk dan sedang berdoa merenungkan hubungan ini. Saya merasakan sebuah kerinduan yang besar daripada si dia. Dan dia masih belum sedia untuk berpisah daripada kamu dalam hubungan ini. Jeritan batinnya dia yang tidak pernah kamu dengarkan. Dia tidak mahu kamu pergi meninggalkan dia, teman-teman. Dia sedang fikirkan cara bagaimana untuk mendapatkan kamu, untuk memenangi hati kamu semula di sini. Bagaimanakah cara untuk memenangi hati kamu? Dia sedang cuba mencari jalan untuk mendapatkan semula perhatian kamu, teman-teman. Di sini ada The World. Wow, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang LDR, ya, long distance relationship. Sama ada berjarak daripada segi kawasan, kota, di luar negara, ataupun berjarak dari segi hati. Teman-teman, seseorang ini merasakan kamu adalah achievement dia yang paling besar. Apabila dia mengenali kamu, dia rasa kamulah sebuah achievement, seolah-olah kamu adalah sebuah hadiah yang paling besar yang pernah dia perolehi. Dan apabila dia merasa kehilangan kamu kebelakangan ini, dia menjerit, teman-teman. Dia tidak tahu apakah dia harus mendatangi kamu secara langsung, kerana saya merasakan ada beberapa di antara kamu yang mempunyai pasangan di sini.
Dan dia tidak dapat berbuat demikian. Dan pada masa yang sama, dia tidak mahu kehilangan kamu. So, apa yang harus dia lakukan? Dari sisi yang lainnya ya teman-teman, seseorang ini memerlukan waktu daripada kamu. Dia seolah-olah meminta kamu memahami dan memberikan dia sedikit waktu supaya dia dapat datang ke kamu lagi. Dia inginkan waktu daripada kamu teman-teman. Dan sesuatu ini tidak dapat dia ungkapkan kepada kamu. Kerana kalau dia datang kepada kamu dan meminta kamu memberikan waktu kepada si dia ataupun bersabar, dia seolah-olah merasa dia kehilangan standard untuk dirinya. Lantas dia tidak akan datang kepada kamu dan bersikap terbuka seperti itu ya teman-teman. Semangat dia begitu berkobar-kobar kepada kamu ya. Ada rasa kelam kabut daripada sisi yang lainnya untuk datang ke kamu. Di sini kita ada Nine of Swords. Saya merasakan energi seseorang ini yang tidak dapat tidur malam. Dan dia sering memikirkan kamu, especially pada waktu malam. Dan saya juga dapat merasakan dia ada stalking kamu di waktu malam, teman-teman. Apabila keadaan sunyi dan sepi, dia merasakan kesunyian dalam sesi perenungan dan dia akan stalking kamu. Dia mengingati kamu, ya, terfikir mengenai kamu, mengenai hubungan ini, sehingga terbawa ke dalam mimpinya si dia. Dan dia sangat ingin ya teman-teman untuk mendatangi kamu kini ya. Dia masih memikirkan kamu hinggalah ke saat ini. Beberapa di antara kamu memang hubungannya sedang tergantung. Sedang tergantung dan saling ghosting dan tidak berkomunikasi ya. Teman-teman, saya merasakan sangat kuat ya, seseorang ini memang inginkan perhatian kamu. Jika kamu berdiri dengan seseorang yang sudah lama kamu tidak berkomunikasi ataupun ghosting ya, seseorang ini ya, daripada sisi lainnya, jeritan batin si dia. Okey, begini teman-teman, sebelum saya bukakan kad lagi ya. Kamu diam, dia diam, saling ego, tidak mahu memulakan komunikasi dahulu. Secara garis besarnya, saya merasakan energi daripada si dia. Main energy yang menyebabkan jeritan batin dia ialah yang ini. Dengarkan baik-baik. Dia seolah-olah merayu, begging you, merayu daripada kamu untuk menelefon ataupun chatting dia duluan. Tetapi secara tidak langsung, tidak mengutarakan itu kepada kamu. Energi yang saya tarik di sini, kamu menghantar energi dan kamu sudah berhentikan energi itu. Sebab kamu ingin mengabaikan dia kerana kamu lelah. Energi terberhenti di sini ya. Dan dia tidak dapat lagi merasakan energi kamu yang selalunya datang kepada si dia. Kedua-dua energi ini terhenti. Dan saya merasakan energi stuck di sini seperti the hangman di tengah-tengahnya. Dan saya merasakan seseorang sedang merayu, sedang menjerit. Mungkinkah dia sudah lama menunggu berita daripada kamu dan tidak dapat mendengar kabarnya? Maksudnya apa teman-teman? Kamu selalu chatting duluan, bukan dia. Kamu adalah seorang yang selalunya mengambil inisiatif untuk kontak dia duluan, bertanyakan kabar, sudah makan ke belum, bagaimana keadaan kamu sekarang, sihat ke tidak. Dan tiba-tiba perkara sekecil ini tidak lagi kamu lakukan. Dan kamu berdiri dengan seorang yang begitu keanak-anakan, seperti seorang anak kehilangan ibu. Kerana dia merasakan kasih sayang kamu yang agak berbeza, yang tidak dia dapatkan daripada orang lain. Kamu memberikan kasih sayang bukan saja sebagai seorang partner kekasih, tetapi kamu memberikan perhatian seperti seorang ibu. Dan apabila dia tidak mendapatkan itu ya teman-teman, dia di dalam sebuah perenungan. Dan apakah jeritan yang saya dengarkan di sini, the biggest energy yang saya tangkap di sini, dia merayu kepada kamu teman-teman, supaya kamu hubungi dia duluan. Itu yang paling besar saya tangkap di sini. Energi kamu stuck ya, kamu sudah tidak lagi terkoneksi dengan dia. Dan dia di sini sudah tidak lagi menerima signal daripada kamu. Dan the energy is like the hangman. Di tengah-tengah. Dia mengharapkan kamu supaya kamu kontak dia duluan sehingga terbawa-bawa ke mimpi. Dia sampai termimpi-mimpi yang kamu, dalam mimpi si dia mimpi kamu kontak dia duluan. Dia akan buka handphone dia dan melihat mesej kamu. Sampai begitu sekali teman-teman. Ini maksudnya apa teman-teman? Apakah maksud semua ini? Begitu dalam jeritan hati si dia untuk mendengarkan kabar daripada kamu. Tetapi untuk dia mendatangi kamu, dia takut. Dia tidak berkeyakinan diri. Ya teman-teman, dia begitu tidak pasti untuk mendatangi kamu. Banyak keadaan yang menghalang dia, seperti dia not sure whether dia patut proceed ataupun tidak.
Ini adalah jeritan batin dia yang paling kuat. Dia seolah-olah merayu-rayu dengan suara yang sangat perlahan agar kamu kontak dia duluan. Saya tidak pasti teman-teman, adakah kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu. Adakah kamu berdiri dengan seorang yang toksik ya? Kamu harus bijaksana dalam menyingkapi segala hal ya, walaupun dalam perhubungan ataupun kehidupan kamu. Kamu lebih mengetahui. Kamu akan dapat merasakan koneksi itu di dalam jiwa kamu sendiri ya teman-teman. Dengarkan intuisi kamu. Saya merasakan dia menunggu supaya kamu menghubungi dia. Dan ini adalah salah satu jeritan batin si dia kepada kamu. Teman-teman, di sini kita ada judgment. Libra hadir dengan begitu kuat. Dan di sini kita ada Knight of Swords. Ya teman-teman, ada keinginan untuk berbicara dengan kamu teman-teman. Ada keinginan untuk berbicara dengan kamu dan juga ada keinginan ya untuk melakukan perubahan baik di dalam hubungan ini. Inginkan kesempatan kedua. Dan saya merasakan hati dia memanggil-manggil kamu di sini. Dan saya dapat merasakan beberapa di antara kamu memang telah pun merasakan panggilan ini tetapi mengabaikan si dia. Bottom of the deck di sini kita ada Temperance. Wow teman-teman, kamu sedang healing sekarang ini ya. Kamu sedang cuba untuk healingkan fikiran kamu yang lelah. Dan saya merasakan energi ini juga merupakan energi si dia. Apabila dia tidak dapat menerima berita daripada kamu ataupun sebuah kabar ya, dia menjerit daripada batinnya untuk kamu bersabar, memberikan lebih waktu kepada si dia dan jangan pergi daripada hubungan ini. Teman-teman, dia merasakan kamu sangat pantas untuk dimiliki ya. Kita lihat lagi, apakah kesukaran yang sedang dia alami yang menyebabkan jeritan daripada batinnya si dia. Jeritan yang tidak pernah kamu dengarkan. Kesukaran apakah yang sedang dia alami di sini? Healing heart teman-teman. Sangat sinkron dengan perenungan ya, dengan Temperance di sini ya. Sedang mencari pencerahan, sedang healing, sedang membetulkan ya kesilapan dia. Teman-teman, walaupun pada mulanya ataupun dia merupakan seseorang yang membina sempadan dengan kamu ya, itu tidak bermakna dia tidak mencintai kamu. Itu bermakna dia sedang melawan perasaan dia supaya perasaan dia tidak semakin mendalam kepada kamu. Masih ada keinginan untuk memiliki kamu di sini. Itu yang energi saya tangkap di sini ya. Dia sering mengelamun tentang kamu di sini, daydream. Dan kebelakangan ini saya rasa dia memperbaiki diri dia dengan sebaik-baiknya supaya keterampilan dia nampak lebih baik. Di sini ada I like you. Dia masih menyukai kamu di sini ya teman-teman ya. Saya rasa ini merupakan jeritan batinnya si dia. Dia inginkan waktu dan dia sedang mengetuk pintu hati kamu supaya kamu berkomunikasi lagi dengan dia. Dia tidak yakin teman-teman. Dia tidak yakin untuk memulakan komunikasi dengan kamu. Dan apabila sudah menunggu untuk suatu waktu yang lama, dia merasakan dia harus menjerit daripada batinnya supaya kamu dapat mendengarkan melalui kad judgment ini. Kamu banyak menyedarkan dia teman-teman. Selepas kehilangan kamu, setelah kehilangan kamu, barulah dia merasakan betapa pentingnya kamu ini kepada si dia. Dia tidak merasakan ini ya kepada gadis-gadis ataupun cowok-cowok yang lain ya. Dia tidak merasakan perasaan yang sama. Dia sering mengenangkan kamu di sini. Kita lihat lagi. Sunglasses. Ya teman-teman ya, stalking. Seseorang ini masih stalking kamu di sini. Bottom of the deck kita ada boat. Wow, teman-teman. Akan ada progress ya di dalam hubungan ini. Walaupun saya merasakan tiada komunikasi ataupun tidak kontak satu sama lain ya, mungkin saling ego dan sebagainya. Saya merasakan kamu dengan dia masih akan terhubung. In future ya, masih akan terhubung. Kita lihatkan perasaan dia saat ini. Keadaan dia saat ini. Setelah kamu dengan dia tidak berkomunikasi dan sebagainya. Saya juga dapat merasakan hubungan risiko di sini ya, hubungan yang agak sukar untuk disatukan. Tetapi perasaan cinta itu masih ada. Wish wisely ya teman-teman ya. Buatlah satu permintaan itu dengan sebaiknya ya. Dengan cara bijaksana. Dan permintaan itu akan dikabuli ya. Kita lihat lagi. Dan dia sedang melakukan itu teman-teman ya. Sedang cuba memanifestasikan kamu kembali di dalam hidupnya. Melalui apa teman-teman? Dia tidak kontak kamu ya. Ini melalui doa dia. Dia cuba memanifestasikan kamu kembali di dalam hidupnya.
transformation. Wow, teman-teman, akan ada transformation ya. The book di sini juga akan ada progress di dalam hubungan ini kerana seseorang ini yakin ya akan ada transformation di kedepannya. Walaupun kamu mendiamkan dia, dia seolah-olah merasakan perasaan cinta kamu yang kuat ya, soul connection. Sama ada kamu juga dalam situasi mendenialkan dia, denial, tapi dia dapat merasakan itu ya. Masih dapat merasakan api cinta itu. Solitude ya. Teman-teman, dia sedang cuba menenangkan diri. Masih berharap agar kamu kontak dia kembali ya. Itu yang saya rasakan jeritan sepi si dia. Di sini find balance ya. Kamu disarankan oleh alam semesta untuk belajar mengimbangi apa-apa pun situasi kamu saat ini ya. Sama ada kamu harus memberikan dia peluang ataupun sebaliknya, kamu harus mengimbangi. Teman-teman, kita lihat lagi. Wow. Why can't I come near you? Dia bertanyakan teman-teman, kenapakah dia tidak dapat menghampiri kamu? Apakah ada halangan di dalam hubungan ini yang menyebabkan dia tidak dapat datang ke kamu ya? Walaupun ada keinginan ya, kita ada Knight of Cups tadi ya, ingin datang memberikan cinta kepada kamu ya. Kenapa dia tidak dapat datang? Adakah kamu sudah berpasangan ataupun hubungan ini tidak mendapat dukungan orang tua? Ataupun sesuatu yang menghalang kamu berdua di sini kerana long distance dan sebagainya? Dia bertanyakan ya teman-teman, mengapakah dia tidak dapat datang berdekatan ataupun tidak dapat menghampiri kamu? Kita lihat lagi. Pesanan jeritan sepi si dia. I'm sorry if I've hurt you. Sisi ketidakdewasaan, keanak-anakan yang tidak menyedari jika dia telah melukakan perasaan kamu. Tetapi dia sedar ya, kamu sudah berubah dan dia mengatakan maaf ya. Maaf jika saya telah menyakiti kamu. Dia merasakan kedinginan dari kamu ya teman-teman, yang menyebabkan dia tersedar ya perubahan kamu, perbezaan kamu, dan dia sedar dia pasti telah melakukan sebuah kesalahan dan dia meminta maaf ya secara tidak langsung. Apakah lagi yang harus kamu dengarkan? I can't reach out to you right now ya. Sekarang bukanlah momen yang tepat untuk dia datang ke kamu. Maksudnya apa teman-teman? Dia masih belum berputus asa. Dia memerlukan waktu dan dia berharap kamu boleh menunggu si dia. Kita lihat lagi. Wow teman-teman, you are my treasure. Kamu adalah harta si dia. Kamu seolah-olah merupakan harta karun si dia ya, sesuatu yang begitu berharga. Kita lihat lagi. Jeritan sepi dari si dia yang tidak pernah kamu dengarkan. Have you changed your mind about me? Teman-teman, betul saya katakan tadi ya, dia sedang berfikiran negatif ya, nothing ya. Apabila melihatkan perubahan kamu yang sudah mengabaikan dia, dia menjerit ini di dalam batinnya si dia. Adakah kamu sudah mengubahkan fikiran kamu? Have you changed your mind about me? Apakah perasaan kamu sudah tidak sama lagi kepada si dia di sini? Ataupun kamu mempunyai orang lain? Ataupun kamu sudah jatuh cinta dengan orang lain? Adakah kamu sudah tidak tertarik kepada si dia lagi? Banyak fikiran si dia di sini ya teman-teman. Dan dia memikirkan semua yang negatif di sini. Dan dalam sebuah perenungan ya. Baik teman-teman, bottom of the deck. Wow. Kalau ada perbezaan di antara kamu dan dia, despite our differences, I still feel the same way. Walaupun ada perbezaan yang ketara antara kamu dan dia, dia masih merasakan perasaan yang sama kepada kamu dan ini tidak memisahkan kamu dan dia. Teman-teman, kita akan lihatkan initial. Okey. Baik teman-teman, kita ada T, S, H, C, Q, P, O, V, R. Ada energi mantan di sini ya. Mantan gebetan, mantan suami, isteri, tunangan dan sebagainya. Teman-teman, jeritan yang paling kuat saya dengar di sini ya teman-teman ya. Seseorang ini ingin berkomunikasi dengan kamu lagi teman-teman. Saya tidak tahu apakah penghalangnya ya. Apa yang pasti ya, dia seolah-olah merayu kerana keegoan, ketidakdewasaan si dia ini ya. Saya merasakan kamu lebih dewasa di sini. Dan dia ingin kamu berkomunikasi dengan si dia.
Dia seolah-olah begging ya teman-teman, merayu supaya kamu memulakan komunikasi itu dengan si dia. Baik teman-teman, ETSHCQPOVRXYBWAM. Ini adalah inisial-inisial yang terbuka untuk hari ini. Dan saya berharap ya teman-teman, kamu semua telah pun terhibur dengan readingan hari ini, dan terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah sudi mendukung channel ini. Saya sangat menghargai itu, dan maafkan saya sekiranya ada kekurangan daripada segi tutur kata dan penyampaian saya. Teman-teman senantiasa bersemangat ya. Keep your spirit up, love all, serve all, always have faith in whatever you do. Saya senantiasa mendoakan yang terbaik untuk kamu semua. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. God bless you all. Bye. Take good care.